Үтүө сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги кэрэҕит сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын бүгүн балаҕан ыйын тохсус күнэ үүннээн нэдиэлэ күнэ чэбдик чэппиэр. Бу биэрии устата эһигинниин бииргэ буолуоҕум мин Карина Семенова. Онон аһаҕас эфиргэ үлэлиирбитин санатыах тустаахпыт. Ол курдук 894 279 22 62 нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, ону тэҥэ сонуннаргытын хааскалаан ыытаргытын күүтэбит. 894 279 22 62 билигин хайдах халлаан туруга буолуоҕун билиэхпит. Саха сирин күн дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 3, 6, күнүһүн 14, 15 градус буолуоҕа. Илин эҥэр сарсыарда 6 чааска 0, 5, онтон күнүһүн 13, 15 градус буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 7, 9, онтон күнүһүн 16 градус буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 5, 6, күнүһүн 18, сүүрбэ. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 3, 8 градус, онтон күнүһүн 14 градус буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга сарсыарда 4, 11, онтон күнүһүн 18, сүүрбэ градус. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 1, 2, онтон күнүһүн 2, 5 градус буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда 2, 0, онтон күнүһүн 1, 7. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 2, 7 градус, онтон күнүһүн 6, 13 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 6 градус, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2-5 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар 15-17 градус буолара күүтүллэр. Аһаҕас эфиргэ үлэлиирбитин санатабыт. 894 279 22 62 нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин күүтэбит. Билигин салгыы республика сүрүн сонуннарын кытта билсиэххэ. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсыарданан. Дьокуускай куораттааҕы Дума 31 сессиятыгар Дьокуускай куорат 232 сылга диэри сайдыытын туһунан Ил Дархан ыйааҕа таҕыста. Докумуон ылыллыыта куорат салалтатыгар уонна олохтоохторугар улахан суолталаах. Ил Дархан Айсен Николаев куорат сайдыытыгар республика салалтата элбэх кэскиллээх сыалы-соругу туруорар диэн бэлиэтиир. Ыйаахха сурулларынан Дьокуускай куорат кэлэр уон сыл иһигэр олох-дьаһах таһымынан Россия бастыҥ куораттарын ахсааныгар киириэхтээх. Бүгүн биһиэхэ Дьокуускай дьоллоох куорат олохтоохторугар үөрүүлээх күн. Биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бүгүн ыйаах баттаата. 2032 сылга дылы Дьокуускай куораппыт 400 сыллааҕы төрөөбүт күнүн юбилейын көрсөрүгэр биһиги куораппыт аан дойду үрдүнэн бу ирбэт тоҥҥо хаамай үчүгэй куорат буолтах дьон олоргор. Ол биһигитини үргэбитин көтөҕөр, үрдээх үчүгэй Һыл биһиэхэ онно күннээҕи үлэбитинэн үлэлээн уон сыл тухары биһиги ыалга кэлэппит. Оччоҕуна Дьокуускай куораппытыттан туругуран дьэ аан дойду үрдүнэн биллэр хайдылаах куорат буолуо диэн бигэрэнэбит. Москваҕа бу күннэргэ лор быраастар сүүрбэһи сийиэстэрэ үлэлиир. Санатан эттэххэ, Отарина ларингологтар бастакы сийиэстэрэ 1903 сыллаахха ыытыллыбыта. Уонна 120 сыллаах историятын тухары 19 эрэ мустубуттара. Онон бу тэрээһин Россия доруобуйа харыстабылын салаатыгар улахан суолталаах диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Быйылгы съезкэ уопсай 22 дойдуттан 1800 кыттааччы кэлбит. Саха сириттэн Атарина ларинголог идэтин баһылаабыт бастыҥ исписэлиистэр уонна эдэр быраастар кытталлар. Съезд түөрт күннээх программата киэҥ, манна тустаах эмчиттэр национальнай медицинскэй ассоциацияларын отчуоттуур быыбардыыр мунньаҕа ыытыллыаҕа уонна ринология, атеатрия, сурдология, аудиология курдук салаалар тула Саҥа научнай чинчийиилэри, эмтиир ньымалары төгүрүк остуолларга, маастар-кылаастарга уонна семинардарга билиһиннэриэхтэрэ. Маны таһынан истэр аппараттар, аныгы лор кабинеттар оборудованиеларын, инструменнарын, эм-том оҥорон таһаарааччылар бородууксуйаларын быыстапкатын көрдөрүөхтэрэ. Бүлүү улууһун таһынан биһиэхэ кыһалҕалаах Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэхтэрэ Кэбээйи үөрэхтэрэ кэлэн эмтэнээччилэр. Кыра оҕотуттан саҕалаан эмэн саастара дылы кырдьыбыт дьоннору кытта көрөбүн. Туох баар билиибин-көрүүбүн туһанан көмө оҥоро сатыыбын, эмтиибин. Баҕа санаам диэн технологическай көмөлөр. Тыа сиригэр кытта тиийэллэрин баҕарабын. Сурдологтар, Холороси, Свердловская область, Самарская область диэннэр реестр пациентов с тугоухостью диэннэр киллэрэн эрэллэр эбит. Биһиги оннугу киллэрбиппит. Холобура, оннукка реестр оҥоро сылдьабыт. 2019 сыллаахтан саҕалаабыппыт. Кохлеарная имплантация эпэрээссийэлэммит дьоннор регистрдарын оҥорбуппут. Уонна бу 18 саастарыгар дылы оҕолор реестрдарын холобура биһэ хас куһаҕаннык истэр киһи баары республикаҕа били барытын мунньа хайыы сылдьабыт. Ол онон иһин хөпкө баран эрэр эбиппит диэн көрдүм, сыаналаатым. Саха сиригэр 149 тыһыынча 443 тонна от бэлэм буолла. Бу былаан 76 бырыһыана буолар. Сиилэс 13 тыһыынчаттан тахса тонна, сенаж 5 тыһыынча тонна кэриҥэ оҥоһулунна. Былаантан оҕуһуон бырыһыантан тахсаны Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Кэбээйи, Амма, Таатта, Ньурба уонна сорох Хоту Арктика кытылын оройуоттара толордулар. Хаалыы Томпоҕо, Уус Алдаҥҥа уонна Чурапчыга бэлиэтэнэр. Бу улуустарга баһылыктар сүөһү аһын бэлэмнээһиҥҥэ миэрэлэри ылыахтаахтар. Амур уобалаһыгар Саха сириттэн икки мобильнай биригээдэ үлэлиир. Кинилэр былааннара 2400 тонна от, онтон тыһыынчата бэлэмнэннэ. Вице-премьер Михаил Никифоров этэринэн, дойду правительствота оту бэлэмнээһиҥҥэ 56 мөлүйүөн солкуобайы көрбүт. Чурапчы сэлиэнньэтигэр киин уулуссаларга баар олорор дьиэлэр гаас ситимигэр холбонон эрэллэр. Бу туһунан улуус дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Саҥа сэттис пусковой комплекска икки олорор дьиэ холбонно. Карл Маркс аатынан уулуссаттан арҕаа уулуссаларга саас саҕаламмыт бэһис пусковой комплекска үлэлэр бу күннэргэ түмүктэниэхтэрэ. Ону сэргэ эһиил бөһүөлэк иһинээҕи ситимнэринэн арҕаа бас түөлбэ олорор дьиэлэригэр диэри гааһы холбуохтара. 421 дьиэҕэ күөх төлөн киириэн сөп. Кыра дохуоттаах киһи олорор дьиэтин гаастааһыҥҥа субсидия бэриллэр, итиэннэ дьиэ кэргэн дохуотуттан тутулуга суох киин ититииттэн көһөрөллөр. Манан сарсырдааҥы сонуну түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхпэр махтанабын. Ити курдук сонуннары биир бастакынан биһиги биэрэбититтэн, биһиги ханаалбыттан көрүн диэн ыҥырабыт. Салгыы биһиги студиябытыгар ыалдьыттардаахпыт, билиһиннэрэбин. Семен Донской аатынан квалификацияны үрдэтинии уонна үөрэҕи сайыннарыы институтун дириэктэрэ Ньургун Михайлович Павлов уонна Семен Николаевич Донской аатынан квалификацияны үрдэтинии уонна үөрэҕи сайыннарыы институтун иһинэн үлэлиир педагогическай мастерствоны үрдэтинии киинин салайааччыта Динаида Гаврильевна Абрамова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыардан. Хайа настроеният хайдаҕый? Тон бүгүн күн сарсыарда күммүт олус үчүгэй. Настроение эмиэ онно курдук. Үчүгэй. Сэ, бу балаҕан ыйын алтыс чыһылатыгар дии саҥа үлэ үөрэх кэмиттэн бу педагогическай мастерствоны үрдэтинии саҥа киинэ арылынна дии. Бу туһунан кэпсиэххэ сири. Вот бу киин бу киинтэн туһунан кыратык кэпсиир буоллахына былырыын дойдубут үрдүнэн үөрэҕириини салайар министерство күрэх биллэрбитэ улахан күрэх. Ол курдук бу күрэххэ хэттэ таха регион кыттыбыта дойдубут үрдүнэн онно биһи эмиэ бу үөрэҕириини сайыннарар уонна эдэ таһымын үрдэтэр институт бииргэ үлэлээн да министерство үөрэҕэ үөрэххэ уонна наукаҕа министерство халайыытынан бу күрэххэ кыттыыны ылбыппыт. Ол курдук оттон былырыын бу баччаларга балаҕан ый бүтүүтүгэр буллаҕына кыайыылаахтар истэригэр киирбиппит диэн олуһун диэн үөрбүппүт. 62 региоҥҥа маннык кииннэр үлэлиир буолаллар. Бу бастакы сентябрьтан арыллан киирэн баран иһэллэр. Уонна бу киин биһиэхэ биһи маны олус күүппүппүт бу кииҥҥэ. Онно балаҕан ыйын былырыыҥҥы сыл бүтүүтүттэн ыла саҕаламмыт бэлэмнэнии үлэтин бары биир киһи курдук турунаммыт бу кииммитин арыйарга кыалламмыппыт отто уонна бу алтыс чыыһылаҕа иллэрээ күн булар алтыс чыыһылаҕа бу биһи кииммитин арыйбыппыт. Уонна бу улахан национальный проект иитинэн буоллаҕа дии? Бу улахан национальный проект иитинэн үөрэҕириигэ диэн национальный проекка туһаламмыт проектарга но аныгы оскуола диэн хайысха бар. Ол аныгы оскуола иһигэр буллаҕына биһиэхэ республикабытыгар быйыл 111 точка роста диэн центр кииннэр арыллыннылар 111 оскуола иһигэр. Ону таһынан булана саҥа оскуолалар, саҥа детсадтар тутулла сылдьаллар ити бырайыак чэрчитинэн уонна тобу ыантырбыт арыллыытын. Ити аныгы оскуола диэтибити кып-кыратык кылгастык билиһиннэрэр буоллаха хайдаҕый дьэ аата да этэринии аныгылыы хайдах буолуоҕай? Аныгы оскуолаттан аныгы олоххо бары бэккэ диэн билэбит бат оҕолор билиҥҥи билиҥҥи оҕолор бу биһи олорор үйэбитигэр тэһин биир отон олорботтор атын атын олох ирдэбилигэр олорор болар буллахтара дьулаатахтарына ону хөп түбэһэр курдук ону өтө көрөн хас биирдии педагог быһыытынан өтө көрөн бэлэмнээн үөрдэн таһаараллар. Онно сөптөөх условия тэриллиэхтээх, саҥа технологиялар оскуолаларга киириэхтээхтэр. Ону биһи педагогтар бары хатыыр буолуохтаахтар. Оттон хатыыллар, онно кыһамньыларын уураллар. Ол иһин бу киин нөҥүө кэлэн ааһан үөрэни, үөрэтиини барыахтаахтар. Сөп. Аны дьэ бу биллэн туран саҥа сыал-сорук, саҥа былаан бөҕөтө баар буоллаҕа дии, ол туһунан билиһиннэриэххэ. Оттон бу киин сүрүн сыала-соруга диэн учууталлары таһымнарыттан көрөн хас биирдии учууталга, педагогка кини туспа программатынан үөрэтиги. Холобура, ханнык эрэ боппуруостарга итэҕэстээх, быһаҕастаах буола, ол ону бэйэтэ билэн, или тестирование баран, онно сөптөөх программаларга үөрэнээһин диэн. Уонна биир сүрүн сорук диэн методическай холбоһуктары кытта бу региональнай таһымнаах, улуус таһымнаах холбоһуктары кытта бииргэ үлэн тэрийээһин диэн. Уонна билэргэ курдук билигин наставниктар диэн улахан оруол уруллар. Урут наставник диэн холобура нар опыттаах учуутал буолар буоллаҕына, билигин наставник быһыытынан эдэр да учуутал буолуон сөп. Холобура кини бэйэтин технологията, бэйэтин сатабыла үчүгэй буолан кини атын учууталга эмиэ наставник буолуон сөп. Ол иһин биһиги сыалбыт сорукпут диэн бу наставниктар үлэлэрин сүрүннээһин, сааһылааһын диэн. Онно биир төрдүс хайысхабытынан, конечно, оҕолор эдэр учууталлар кытта күүскэ үлэни тэрийии диэн. Кинилэр таһымнарын үрдэтээһиҥҥэ, кинилэр учуутал быһыытынан үүнэн тахсыыларыгар күүскэмэ буолуу диэн. Ити итинник сыаллаах-соруктаах центрбыт үлэтин саҕалаата. Салгыахпыт уонна бу үлэҕэ, конечно, биир центр, биир институт эрэ үлэтэ кыайан табыллыбат буоллаҕа. Ол иһин биһиги улуус управлениеларын кытта күүскэ үлэни тэрийиэхтээхпит. Ол иһин бу центрбыт арыллыытыгар улуус начальниктарын кытта министерство уонна институт өттүттэн илии баттаһааһын буолла бииргэ үлэлээһиҥҥэ диэн. Онон бара турбут үлэни сүрүннээн сааһылааһын, систематизациялааһын диэн болар буоллаҕа диэн центр үлэтинэн учууталлар таһымнара кинилэр хас биирдии киһи тус-туспа хайысханан бар биир буоллакка туспа хайысханан бэйэлэрин именно бэйэлэрин идэлэригэр туох диэн наадалаах программалары булан үөрэнэллэригэр диэн. Сөп, онто билигин үлэ аҕаланнаҕа. Билигин холобура бу чэппиэр күн бараҥҥыт тугу гыныахтааххытый, баҕар саҥа учууталлар кэлбиттэрэ буолуо, курс быһыытынан Билигин биһиги самай сүрүннээх үлэбит диэн ити региональнай учебно-методическай объединениелар диэннэр бааллар. Олору кытта үлэни хаҕалаан, улуустар методическай объединениеларын кытта хас биирдии предметнай областарынан үлэни былааннаһан диэн. Оны бу центрга сүрүн оруол тьюторскай үлэҕэ буолар. Тьютор үлэлэргэр диэн. Билигин биһиги институппутуттан 16 киһини именно бу центр хайысхатын үлэлииргэ тьюторга үөрэппит. Онно үс киһи эти Ньургун Михайлович эппитин курдук точки роста диэн учууталларын кытта үлэлиир тьюторда үөрэппиппит. Онон бу тьюторскай үлэни сааһылааһын диэн, саҕалааһын диэн буолар. Ол аата хас биирдии үөрэнэр учууталы тьютор алты тьюторга алтыһан үлэ барыахтаах. Оннук эттэн уопсайынан ханнык баҕарар дьыалаҕа били дьаарыстаныы, бэрээдэктэнии бардаҕына быдан сайдар суол арыллан биэрэр буоллаҕа дии. Ити курдук Ньургун Михайлович, Динара Гаврильевна эһиэхэ махтанабын. Бу курдук сарсыарда кэлэҥҥит содуҥҥутун үллэстибиккитигэр күҥҥүт ситиһиилээх буолун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Доҕоттор, биһиги биэриибитин салгыыбыт. Билигин сулустар тугу түстүүллэрин көрүөххэ. Хой, бэйэ дьыалатын тэринэргэ табыгастаах күн. Элбэҕи ситиһэргэ хорсун буолуоххутун наада. Бэйэҕитигэр эрэлгит суоҕа дьыалаҕытын атахтыыр. Оҕус. Бүгүн доҕоттордуун көрсөр, сибиэһэй салгыҥҥа сылдьар санааҕыт үүйэ-хаайа тутуоҕа. Ону бопсубакка, сүрэххит тугу баҕарарынан сылдьа сатааҥ. Сулумахтар бүгүн тапталгыт табыллыыһы, дьоллоох түгэни мүлчү тутумаҥ. Игирэлэр, хаһан да буолбатах ситиһиилээх күн тосхойуоҕа. Баҕардар соһуччу көрсүһүүлэр, сүрэҕи үөрдэр бэлэхтэр баар буолуохтара. Сүрэххит аҥаарыгар болҕомтоҕутун уура сатааҥ. Араак, соһуччу этии киирэн эһигини толкуйга түһэриэн сөп. Үчүгэйдик толкуйдаан, ыйааһыннаан көрөн баран хоруйу ыксаабакка биэрэргит ордук буолуоҕа. Доруобуйа өттүгэр барыта этэҥҥэ. Хахай, атын дьон көмөтүгэр эрэнимэ, бэйэҥ санааҥ тугу этэрин иһиттэххинэ элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Сулумахтар таптал чааһыгар тулаҕытын кэтэнэ сылдьыҥ, аналгыт, сүрэххит аҥаара чугас баар эбит. Кыыс, Дьиэ-уот сыһыаннаһыыларыгар болҕомтолоох буол. Ыксаллаах түгэн үөскээтэҕинэ, эйиэхэ интуицияҥ уонна өр сыл мунньуммут уопутуҥ көмөлөһүөхтэрэ. Билбэт дьоҥҥун бэйэҕэр наһаа чугаһатыма. Ыйааһын. Күнүҥ хайдах ааһара бэйэҕиттэн тутулуктаах. Сорохторго элбэх күчүмэҕэйдэрдээх, ыарахаттардаах, сорохторго элбэҕи ситиһэргэ үтүө күн буолуоҕа. Санааҕын сааһылан, бэйэҕин туораттан кэтэнэн көр. Скорпион. Дьыаланы-куолуну ситиһэргэ табыгастаах күн. Атыҥҥа, солуута суохха аралдьыйбакка турар суруктары төһө кыалларынан түргэнник ситиһэ сатаа. Охчут, айарга-тутарга, үлэлииргэ-хамсыырга табыгастаах күн, таптыыр киһигин кытта сыһыаҥҥыт бөҕөргөөбүт, кытаатан ис кыаххын сөптөөхтүк туһанан сырыт. Чубуку, бүгүн хайа баҕар дьыаланы кыайа тутуоххут. Саамай сүрүнэ илиигитин ыһыктан олорумаҥ, кытаатан турар суруктары барыларын ситиһэ сатааҥ. Кыаллыа суох буоллаҕына тулалыыр дьонтон көмө көрдүүртэн куттанымаҥ. Күрүлгэн, наһаа ноҕуруускаланыма, доруобуйаҕын кэтэнэн сырыт, иллэҥ бириэмэҕин култуурунайдык атаар. Балыктар, дьыалаҕа-куолуга кыра кыһалҕалар үөскүөхтэрин сөп. Бэйэҕин тэринэн, сааһыланан сөптөөх быһаарыныы ылыннаххына барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Аҕыс 94 2 19 22 62 нүөмэргэ эһиги дьиттэргит кэлэллэр, хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэрэбин. Ол курдук убаастабыллаах редакция, мин бииргэ төрөөбүт эдьиийим Ягодина Зоя Егоровна бүгүн төрөөбүт күнэ. 84 сааһыгар олорор. 37 сыллаахха Кытаанах Чурапчы оройуонугар төрөөбүтэ. Сэрии саҕана көһөрүллүү кыттыылааҕа, үлэ бэтэрээнэ. Олоҕун улахан аҥаарын Уус Майа оройуонугар олорбута, үлэлээбитэ. Билигин куоракка олорор. Баһаалыста төрөөбүт күнүнэн сарсыардааҥы биэриигитигэр эҕэрдэлээн диэн көрдөспүттэрин курдук биһиги эмиэ редакция аатыттан Зоя Егоровнаны эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Ити курдук санатабын, аҕыс 94 279 сүүрбэкки 62 нүөмэргэ эһиги эдьиттэргитин күүтэбит. Билигин салгыы күһүн кэмэ киһи отоннуур, сир астыыр, уоннаттан оҕуруотун аһын хомуйар кэмэ. Анан билигин биһиги моркуобу хайдах дьаһанар көрүөх. Моркуоп угун кырыйабыт дуо диэн ыйыталлар. Хоһуох моркуоп угун олох кырыйбаккыт. Билигин кырыйдаххытына кини бу тымныыттан харыстаабат. Аха. Бу тымныыттан харыстыыр уонна маны кырыйдаххытына хайдах ардахтаах күһүн буолара биллибэт. Ол иһин эбэһээт маннык уктаах туруохтаах кини. Онтон бөдөҥ өлтөбүт диэн кырыйдахпытына бөдөҥ буолар диэн. Уох кини бөдөҥ буолар диэн буолбатах. Билигин эмиэ били люгокорниплоттар хортуоска эти үбүгүлэ эҥин курдук кини улаата турар кэмэ уонна хахтанар кэмэ эмиэ хортуоска курдук. Аны угун быһан кэстэххитинэ кини көрүҥ эрэ бу манта көҕөрөн киирэн барар бу төрдүттэн бу мантаттан көҕөрөр уонна уһун ардахтаах күһүн буолар буоллаҕына кини ытыйан хаалар. Оны хранение ким сүдү Ол иһин кинини быспаппын. Бу холобур хранение уурады маннык кырыллыбат бу угун бу сыыһа бу курдук бу маннык кырыйан баран һууйабыт дэлби шутканнан уонна һууйа һууйан баран эмиэ куурдабыт куурдан куурдан бараммыт эмиэ пакекка эмиэ угаммыт сувенирга уурабыт оччоҕо кини эмиэ өр сытар. Оттон киһи аймах бары кэриэтэ сөбүлүүр отоно биллэн туран дьэдьэн буолар. Билигин салгыы бу дьэдьэн туһунан өссө биир интэриэһинэй туһалаах таһаарыыны көрүөххэ. Онтон холобура бу дьэдьэн туһунан кэпсэттэххэ, дьэдьэн эмиэ араастаах буолар, араас суортардаах. Ити клубника диэн ааттыыбытчы биһиги. Онтуйбут сөп аата крупноплодная земляника диэн. Ону хорохторо эмиэ тоҥоллор, хорохторо тоҥмоттор диэбит курдук. Ону атыылаһарга эмиэ эрдэ ыйыталаһан баран, холобура тоҥор суортары маннык гына наада. Бу күп-күөх улахан элбэх баҕайы зеленый массалаах дии. Ону барытын бу сиртэн сиртэн олох чугас быһан биһэбит уонна үрдүнэн просто ити теплица пленкатынан игин бүрүйэн биһэбит. Уонна биир нюанстаах ол бүрүйбүппүтүн саас эмиэ хаар ууллубутун кэнниттэн сразу ылан биһиэххэ наада. Тоҕо дьэтэргин өр оннук туттахха сааскы күн туохтуур били сири уулларар күнүһүн онтон түүнүн төттөрү тоҥорор буоллаадьы ол эмиэ үүнээйгэ куһаҕан выпривание им буолан сөптөөх. Билигин биһиги «Путь к дому» социальнай аһымал акция туһунан кэпсэтиэхпит. Манна ыалдьыттаахпын Саха Республикатын киһи быраабын араҥаччылыыр боломуочунайа Сардана Михайловна Гурьева. Үтүө сырдынан. Үтүө сарсыардан. Хайа настроениет хайдаҕай? Үчүгэй. Үлэҕэ бэлэммит. Бүгүн саҥа акция, аһымал акция саҕаланыахтаах дии. Бу туһунан сиһилии кэпсиэххэ эрэ. Туох акцияны хайдах быһыылаахтык ааһыаҕай? Республика нэһилиэнньэтэ билэр. Биһиги уонаҕыс сылтан бу аһымал акция ыытабыт. Ити научилы тигит путь дому диэн. Дьиэҕэр төннөөһүн суол диэн. Онон бу сыалы-хоруга диэн анал көмө ыарахан балаһыанньалаах киһиэхэ наада буоллаҕына, ол аата бу биһиги Дьокуускай куораппытыгар уонна атын даҕаны улуустарга хомойуох иһин ускул-тэскил дьоннор бааллар. Араас биричиинэнэн дьиэтэ суох хаалбыт, үлэтэ суох, аймахтарын бүтэрбит. Оннук дьоннорго кинилэр бэйэлэрин бу чөл олоххо төннүөн баҕардахтарына көмө оҥоһуллар условия тэриллэр. Онон биһиги оттон бары оннук өйдөөммүт, сүбэлэһэн бараммыт нэһилиэнньэ өттүттэн эмиэ элбэх этиилэр киирэллэр, ыйытыктар киирэллэр. Онон биһиги бу түгэнинэн туһанан олус диэн махтанабыт. Тоҕо диэтэххинэ, кырдьык даҕаны бу маннык араас биричиинэттэн таһырдьа хаалан хаалбыт дьоҥҥо кинилэргэ этэргэ дылы бу аан хабыллыа суохтаах. Ол аата буллаҕына кинилэр ити эппитим курдук чөл олоххо төннүөхтэрин баҕардахтарына көмө оҥоһуллар. Ону итиннэ ыйытык киирэн холобура ол туох көмөнү оҥороҕут диэн. Онон буллаҕына биһиги бу бүгүн кэпсэтэ олоробут. Онтон Дьокуускай куоракка ити кырыыта ырыаны кутары Хатты кафе диэн территориятыгар билигин үлэ бара турар. Ол аата палаткаларбыт барыта туруоруллан, баннердарбыт барыта этэргэ дылы арыллан, 10 чаастан киэһэ 5 чааска үлэбитин аҕалыахтаахпыт. Онон ускул-тэскил сылдьар дьоннор кэлэн, тон бастатан туран бу хамсык эпидемиятынан даҕаны сибээстээн уонна уопсайынан этэргэ дылы кинилэр үчүгэйдик да аһаабаттар даҕаны, итии да аһылыгы көрбөттөр диэбиккэ дылы доруобуйа боппуруостарыгар, доруобуйа харыстабылыгар болҕомтобутун уурабыт. Онон буллаҕына этэргэ дылы доруобуйа харыстабылын министерствотын уонна кинилэр тэрилтэлэрэ бу аһымал акцияҕа көхтөөхтүк кытталлар. Ол ханнык тэрилтэлэри диэн этэр буоллахха, бу СПИД-центр бастакы акцияттан ити аты 18 сылтан көхтөөхтүк кыттар. Быраастар кэлэннэр лабораннар кытта хаан ылаллар. Онон буллаҕына терапевтар көрөллөр. Арыгыттан эмтэниэх баара буоллахтарына наркологтар үлэлииллэр. Уонна буллаҕына холобура ити рентген ыйын өттүнэн көмө наада буллаҕына быйыл бу доруобуйа харыстабылын министерствотын бэрэкээһинэн тиис онноҕор поликлиниката кыттан эрэр. Тоҕо диэтэххэ рентген оборудованиеҕа эмиэ наадыйаллар. Онтон буллаҕына холобура ити вакцинация боппуруоһугар эмиэ киирэр буоллахтарына эмиэ итиннэ холобура ким баҕалаах да ким баҕалааҕынан бэһис поликлиника эмиэ услуги тэриллэр. Кимиэхэ баҕар психиатр көмөтө наада буолуо. Уонна бу быйылгы биһиги бу тохсус акциябыт бара турар. Бастакы поликлиника быраастар кыттыахтаахтар. Онтон буллаҕына уруккута биһи холобура бу Үлэҕэ эмиэ наадыйар дьоннор холобура үлэлиэхтэрин баҕарар дьоннор эмиэ кэлэллэр этэ. Оннуктарга эмиэ условия тэрийэн ити занятость государственный комитетынан эмиэ үлэҕэ киллэрэр этибит. Ону то бэйпитин курдук билиҥҥи эпидемиянан сибээстээн доруобуйа өттүгэр биһиги болҕомтобутун күүстээхтик уурабыт. Онуттан этиэхпин баҕарабын барыта сүүрбэттэн тахха структура үлэлиир. Биһиэхэ бу Саха сирин үрдүнэн Ити социальный харысхал министерствотын иһинэн тирэх диэн адаптациялыыр киин үлэлиир. Ол тирэххэ этэргэ дылы буолуо дьиэтэ-уота суох хаалан хаалбыт ускул тэскил дьоннорго кинилэргэ эмиэ докумуону өттүнэн көмө, доруобуйа өттүнэн көмө үлэ барар. Сөп. Оттон дьэ холобура бile кистэл буолбатах күннэтэ биһи холобура дии ускул тэскил сылдьар дьону көрөбүт дии. Ону статистика көрдөрөнөн үксүн холору паспорт суох дьон эбиттэр дуу, эбэтэр бile төрүөхтөрүттэн тулаайах оҕолор эбит дуу, хайдах Хаамай сөптөөх ыйытык киирдэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, бу билигин уопсай биһиги статистиканы холобура көрдөхпүтүнэ ис дьыала органа министерствотын иһинэн статистика баар. Холобура ол буруй оҥорооһун өттүнэн, а уопсайынан маннык ускул тэскил сылдьар дьоннор ахсааннарын билигин Дьокуускай да куоракка буоллун, республика үрдүнэн ким да билбэт. Онон биһиги былааны сөптөөх нормативный акта иһин ылыллыан наада дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ, холобура бу биһиэхэ барыта 9 8 акция түмүгүнэн, бу бүгүн тохсус акциябыт ыытыллаары турар, сэттэ сүүстэн тахха киһи кэлэн барда. Онтон эмиэ оруннаах вопрос үөскүүр. Бу эһиги маннык аһымал акция ыытан баран дьиэлэригэр төннүбүт холобура холобурдар бааллар дуо? Оннук үтүө холобур баара буолуо. Оннук үтүө холобурдар бааллар. Биһи отон кэтээн көрөрбүтүнэн биэһэнтэн тахха киһи дьиэтигэр төнүннэ. Онутон бу хаамай этэргэ дылы эдэр кыыс, ускул тэскил илдьибит кыыс сүүрбэ килээх этэ. Онон бу дьиэ кэргэн өттүттэн этэргэ дылы олох улахан болҕомто наада диэн биһи көрөбүт. Онон ытык киһиги ыйыттыгыт, холобура ити паспорт өттүнэн кыһалҕалаахтар дуо диэн сорохтор паспордарын да сүтэрбит буолан хаалыахтарын сөп. Онутун биричиинэтэ холобура итиннэ эмиэ элбэх этэргэ дылы араас. Биһи уопсайынан бу гражданское обществобыт бэйэтэ олох көхтөөх, онон бэйэлэрин санааларын дьоннор социальнай ситиминэн этинэллэр. Тоҕо бу араас биричиинэнэн дьоннор холобура таһдьа буолан хаалбыттары ускул-тэскил сылдьар маннык балаһыанньа киирдилэр диэн. Онтон биричиинэтинэн биһиэхэ холобура ол 700 киһи кэлбитинэн ырытан чинчийэн көрдөхпүтүнэ 60 бырыһыаны курдук бу хаайыттан тахсыбыт дьоннор. Онтон буллаҕына дьиэлэригэр албыннатан, арыгылаан, онуттан этэргэ дылы араас социальный причинанан ол хаайылаахтар эрэ диэн буолбатах. Олох оҕотоох эбэтэр тулаайах оҕо буолан баран онтон эмиэ олох оҕото хаалан хаалбыт, онтон дьиэтин быдьаппыт дьоннор холобура оннуктар албыннаппыттар эмиэ бааллар. Оннуттан хорохторун буллааны холобура олох аймахтара бары хүтэн этэргэ дылы очоҕутаан хаалан хаалбыт дьоннор дьиэтэ дьанан хаалбыт этэргэ дылы оннук социальный причиналар элбэхтэр онон биһиги холобура тутатына оннук киһи этэргэ дылы олох ыарахан балаһыанньаҕа киирэ илигиттэн эрдэттэн биһи көрөн миэрэ ылыахпытын наада диэмэ холобура бу биһиги олохтоох халайыыны да уоргаттар буоллун биһиги итэриилээх да былаас органнара буоллун болҕомтону тардаһатыбыт уонна ити үлэҕэ коммерческая суох төрүттээх общественнай түмсүүлэр оруоллара олус диэн улахан. Биһи билин ытык еттим дии холобура гражданское обществобыт актыыбынай дьон санаатын этинэр, этии киллэрэр уонна оттон этиинэн эрэ муҥурдаммат өссө элбэх үлэни нэһилиэктэргэ да буоллун, улуустарга да буоллун, бу биһиги Дьокуускай да куораппытыгар элбэх үлэ ыытыллар дьон туһугар. Онон буллаҕына биһиэхэ ти холобура ти Хүрбэттэн тахы структура диэтим дии. Холобура ити доруобуйа харыстабыла, социальное министерство эрэ буолбатах. Биһиги тэрийээччилэр киһи быраабын боломуочунайа уонна ис дьыала министерствота. Онно биһигини кинне көхтөөхтүк үлэлииллэр УФСИН уонна МЧС, идеалды федеральный территориальный структуралар. Онно оннооҕор Минспорта кыттар итиннэ. Онно бу Дьокуускай куоракка Дьокуускай куорат. Онно буллааны коммерческай оһох туруктаах тэрилтэлэр. Сөп. Ити холобура кырдьык киһи уулсанан баран иһэн ханыыр ээ. Сэбээтэ талан ылбыт олоҕо буолуо, баҕар маннык сылдьарын сөбүлүүрэ буолуо дии саныыгын дии. Ону бэйэтэ арай баҕа өттүнэн миэхэ көмөлөһүн диэн кэлэр дьон баара буолуо. Баар да? Оннук хаамай сөпкө эттигит. Тоҕо диэтэххинэ, бастатан кэлбит дьоҥҥо анкетаттан ураты психологтар үлэлииллэр. Оннук Итиннэ Ис дьыала министерствота уонна УСИН психологтара олус диэн опыттаах үчүгэй үлэһиттэр бааллар биһини кытта. Онон кинилэр киһини кытта атах тэпсэ олорон кэпсэтэн, кинилэр биричиинэлэрин билэн, кинилэр балаһыанньаларыгар киирэн, киһини арыйан диэбиккэ дылы оннукка холобура кэлбит киһин мээнэҕэ кэлбэт. Ол аата кини туох эрэ көмөҕө наадыйан кэлэр. Онон буллаҕына Мин холобурдары этиэхпин баҕарабын. Бу аҕыс акция түмүгүнэн холобура бэйэтин дьиэтигэр төннөн биһиэхэ бу холобура ахсыс акцияҕа үрбэһэттэлээх этэргэ дылы эдэр ийэлэри биир улууска төнүннэрэммит улуус администрациятын халалтатын кытта үлэлээн, нэһилиэк халалтатын кытта үлэлээн, төрөппүттэригэр тахсан билигин оттон кэпсэтэбит, эйэ дэмнээхтик олороллор. Уонна холобура үлэҕэ киирбиттэр эмиэ бааллар, онтон эмиэ кэтээн көрөбүт, холобура ити общественный түмсүүлэринэн холобура нөҥүө уонна бэйэбит хайдах ыйдьалларый, хайдах олороллоруй. Тоҕо диэтэххинэ ити холобура бастаан докумуону суох хаалан хаалбыт киһиэхэ кыдьык олус диэн ыарахаттар үөскүүллэр. Үлэҕэ да киирэллэригэр, дьиэлэригэр да төннөллөрүгэр диэбиккэ дылы. Онон биһи холобура бу тиһэх ахсыс акциябыт атырдьах ыйыгар ааспыта. Онно тутатына ити эмиэ хаҥа биһи үлэ ньыматын киллэрдибит. Тутатына госпошлина төлөнөн, временное удостоверение ылан, онтон оннооҕор паспордааһын ити ис дьыала министерствотын иһинэн үлэ көхтөөхтүк ыытылынна, онно миэстэтигэр. Бүгүн акциябыт хас чаастан хаска диэри буолуоҕай, уонна аадырын өссө төгүл санатыахха. Бүгүн Дьокуускай куоракка дьиэҕэ төннөөһүн суол диэн аһымал акция хасыарда уон чаастан киэһэ биэс чааска дылы буолар. Ити Крытый рынокка Федора Попова Хоттей диэн ИПУ территориятыгар. Онон буллаҕына мин этиэхпин баҕарабын бу былаас уоргаттара, общественнай түмсүүлэр, китэриилээх былаас, олохтоох халайыны уонна өссө биһиэхэ бизнес структуралар итиннэ көхтөөхтүк кытталлар. Оннотон өйдөнөр, холобура ити землячество диэн биир улуустан таххан Дьокуускай куоракка олорор дьоннор эмиэ түмсүүлээхтэр, бэйэ-бэйэлэрин өйөнсөллөр. Ол иһин олор ол землячестволар эмиэ бу үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Сөп, Сардана Михайловна, курдук махтанабын. Бу бүгүн акция туһунан, уопсайынан үлэ хайдах быһалаахтык барарын кэпсээбиккэр. Оннуттан күнүн ситиһиилээх буолун. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук Саха сирин территориятыгар мөлүйүөнтэн тахса күөл баара биллэр. Хас биирдии Саха сирин олохтооҕор биирдии күөл тиксэр дииллэриттэн мээнэ буолбатах буолуохтаах. Ол эрэн чуолаан Өймөкөөҥҥө баар аатырбыт Лабыҥкыр күөлү бэлиэтииллэр. Бу туһунан көрүөххэ. Лабыҥкыр араас номохторунан уонна кистэлэҥнэринэн аатырбыт күөл буолар. Үйэттэн үйэҕэ саха дьоно бу күөлгэ олорор аарыма кыыл туһунан номоҕу кэлэр көлүөнэлэргэ тиэрдэ тураллар. Бэлиэтээн эттэххэ, кырдьык күөл эркин дьон мээнэ сылдьыбат, онтон саамай чугас дэриэбинэ 105 километр тэйиччи турар. Күөлгэ вездеходунан, атынан эбэтэр бөртөлүөтүнэн эрэ тиийиэххэ сөп. Суол суох. Здесь, на этом озере, жил отшельник. И звали его Алямс. Это у него присказка была, когда он что-то рассказывал. В конце своего рассказа всегда говорил и Алямс. Вот, и его так и прозвали Алямс. И он сделал себе вот этот плот, плавал на нем. Как он плыл однажды на этом плоту, у него шест был длинный здесь, плыву, рассказывает, и вдруг вижу, ощущаю, что кто-то на меня смотрит. Посмотрел направо, глаз из воды, появился глаз. Стало говорить не по себе, но поворачиваю, а с той стороны еще один глаз смотрит. Это представляете, какая была голова у этого животного, которое на него смотрело с двух сторон двумя глазами. Алтоны сеттоны сылларга Лабыҥкырга хас да экспедиция, туристическай бөлөхтөр сылдьан ааспыттар даҕаны Лабыҥкыр кыыла биитэр кини суола көстүбэтэх. Ол да буоллар Лабыҥкыр күөл билиҥҥээҥҥи диэри үгүс туристар интэриэстэрин тарда турар. Онтон балыксыттар үөрүүнү кытта кэлэн балыктыыллар. Озеро, в общем, богатое рыбой. Есть хариус. Хариус здесь до 2 килограмм. Бывает очень крупный хариус. Ленок. Ленок тоже килограмм 5-6 ловили ленка. Сиговые, ну, два или три вида точно мы сильно не изучаем это. Лабыҥкыр эбээн тылыттан муора диэн тылбаастанар. Чахчы даҕаны көрдөххө муораны санатар. Уута ып-ыраас, куттаммакка аата иһиэххэ да сөп. Лабыҥкыр сиртэн 1020 километр үрдүккэ сытар. Хотуттан соҕурууга дылы 14 километр усталаах, кэтитэ түөрт өттүттэн тэҥ 4 километр, дириҥэ 60 метр. Ол эрэн күөлгэ 100-110 метрэҕэ тиийэр дьаппалар бааллар. Баҕардар, ол дьаппаларга били аатырбыт кыыл саһан олороро буолуо диэн сабаҕалыахха сөп. Ити курдук биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, олус интэриэһинэй таһаарыыларын иһин. Онтон билигин биһиги биэриибитин салгыы ыытан иһэбит. Студиябар ыалдьыттаахпын, ыалдьыттардаахпын. Ол курдук Петр Иванович Дудкин аатынан Дьокуускайдааҕы сибээс уонна энергетика колледжын сайдыыга уонна инновационнай үлэҕэ директоры солбуйааччы Аял Докторов уонна Яндекс лицей академиятын үөрэнээччитэ Станислав Ефимов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бүгүн биһиги Яндекс Академиятын туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Санатар буоллахха, бу площадка биһиэхэ Саха сиригэр собус соҕотох дии. Да, билиҥҥи туругунан соҕотох. Үлэлээбитэ иккис сылыгар барда. Бу туһунан кэпсиэхпит. Так, оттон эпкитин курдук лицей академия Яндекс буоллаана республика үрдүнэн собус соҕотох. Быйыл буллаана эмиэ оттон Дьокуускайдааҕы IT-куб эмиэ арыйан холонон хатаабыта даҕаны кыайан арыйбата. Нюрбинскай Ньурбалар эмиэ IT-кубтаахтар этэ, олор эмиэ хатаан арыйбатылар. Билигин буолан билиҥҥи туругунан соҕотох буолан турабыт. Наборбут уже саҕалана турар. Дьэрэ туохха набор оҥороҕутуй, программирование курстара дии. Наһаа наадалаах бу билиҥҥи үйэҕэ, бу билиҥҥи идэ буоллаҕа дии. Онон наһаа наадалаах, онон төрөппүттэр билигин өйдөөн дьүүллээн көрөөрүн, истээрин. Оттон аха ынырык наадалаах идэ информационнай технология билин хайда турар. Аны була бу Дьокуускайдааҕы колледж сибээһэ буоллаҕына Яндекс лицей буолан былырыын отбор ааспыппыт. Онно отбор ааһаммыт площадка брендированный площадка оҥорбуппут, преподавателлэрбит повышение квалификации ааспыттара. Ол кэнниттэн буолан биһиэхэ туох биэрбиттэрэ лицензия курдук на право обучения. Ол былаана былырыын холобура эмиэ былаана набор оҥорбуппут. Ол наборга 171 заявка кэлбитэ. 171 заявкаттан былаана икки этапка икки этаптаах наборбут. Бастакыта былаана тестирование, онтон иккиһи буллаҕына собеседование. Онно ол бастакы набор кэнниттэн иккис наборга буоллаҕына 36 оҕону талбыттара. Ону собеседование буоллаҕына уже 36 оҕоттон 15 оҕону талбыппыт. Эник сүмэрдээн. Сүмэрдээн. Быйыл буллаҕына онтон эмиэ набор буола турар күүскэ. Бу онус чыһылаҕы уже бүтүөхтээх. Наборбут онно улаана билиҥҥи туругунантан заявка эмиэ бөһүнчата заявка кэллэ. Ну, икки күн хаалла, ону кытаатан заявкатын биэрин, онно холонун көрүн. Кытаатан сайаапкалары ыытыаххытын наада эбит тоойдахха манна били аҥардас бэлэм оҕо буолбакка логиканы уонна математиканы баһассар удумалатар оҕо ылсын Да, да. үөрэнэн хөптүү үчүгэй диэн. Самый сөп, аха. Экзамеҥҥа математика наһаа туох буотах, наһаа ыарахан буотах. Аны булаана школьник да буолуоххун сөп, студент да буолуоххун сөп. Бастакы курсуну биир кэйин ааһан. Легкая, в принципе. Ол самый главное баҕалаах булуоххун наада буолаа дии. Оннук баҕалаах булуоххун наада. Наһаа үчүгэй дии. Холобура мин математикаҕа, логикаҕа үчүгэйбин, уонна өссө программист буолуохпун баҕарабын, өссө бу курстар хыспат буоллахпына босхо дии. Босхо, босхо үөрэтэбит. По окончанию буоллаҕына свидетельство международного уровня ылаллар. Онно ол сертификат свидетельстволарынан буоллаҕына ол араас үөрэххэ уже үлэҕэ, үлэҕэ да үөрэххэ да киирсиигэ оннук туһалаах. Маннык диэн истибитим били бу манна үөрэҕи ааспыт киһи оҕо Яндекс компаниятыгар бэйэтигэр дааны баран үлэлиэн сөп уонна өссө атын бу уопсайынан аан дойдуга билигин улахан үлэлиир. Да, Mail-га даҕаны, Google компаниялар даҕаны. Любой компания Любой IT Ой, наһаа чэдии математика члените болар онно хайыам этэ. Олан көрүөм этэ. Антон, эн хайдах быһылаахтык дьэ үөрэннин, билин интириһэргиэхтэрэ, үөрэх хайдах барарын билиэхтэр баҕарыктара? Бастыһылга дистанционно болбута, Дискордунан, Дискордин программанан, онно булана в определенное время подключались. Киирэн учителбыт стрим холбообута, демонстрацию экрана. Ону көрөн, истэн саҥа темалары үөрппүт. Уонна сайтка платформа туох бар. Здание есть. Ону ол зданиялары платформа надо. Но классный кудук баллар, которые на уроке надо сделать. Домашний дьиэҕэ оҥорон, уонна дополнительный туох дополнительный балл кудук олимпиада уровень кудук. А, тута оннук били сыаналаан иһэллэр, баал биэрэн иһэллэр дии. Онна рейтинг диэн бар онно. Бальная рейтинговая система. Ону булана, чтобы пройти дальше, надо минимальный порог набрать. Ол хадыр били мотивациялаах курдук дии. Онтон ити аа кизик хепке этер рейтингнах рейтинговая система. Аны хас некоторое время ый айы буллаҕына ол балларын соответствующий балл хомуйуохтаахтар. Холобура бу былырыын 15 оҕоттон булан билиҥҥи туругунан эһэттэр оҕо ааспыта. Полный курс. Онно икки оҕо буллаана отлично бүтэрбиттэрэ. Уонна түөрт биэс оҕото буллаана на хорошо. Онтон на удовлетворительный үскө туттарбыт дьоннор буллаана бу быйылгы курска уже ааспаттар. Онтон вот илиһин буллаана студенттар оскуола оскуола оҕолор уже бээлэрэ оттон туох баар кыахтарынан кыахтарынан үөрэнэ сатыллар. Онтон Станислав холобура эн төһө элбэх бириэмэ манна барбытай? Нэдиэлэҕэ хаста үөрэнэр этигиний? Уонна төһө Иккитэ үөрэнэбит. Иккитэ. Занятие буолана полтора часа аһар. Онтон Үчүгэй баайды. Холобура ким эрэ эбии били маннык куртарыан хөп. Наһаа элбэх күн аайы күн аайы буолбатах буолаа. Күн аайы буолбатах. Неделя иккитэ. Билин очно буола турар. Ол колледжка баран үөрэнэбит. Былырыын хомойуох иһин ити эпидемиологическай ситуацияттан халтаан дистанционный полностью пуппут, оттон бу быйыл былаана пока бу очно хаҕалаатыбыт, очно үөрэнэн эрэллэр оҕолор. Бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, киирэргэ ити үөрэххэ академияҕа киирэргэ өссө эбии дьарыктыгыт дуо диэбиттэр. А, имеется в виду на будущее день киирэргэ? Ага, уопсайынан бу академияҕа туттарсан киирэргэ. Что поступить? Ага, өссө. Отон Бэйэн базалааххын У тебя самому должна быть база, чтобы сдать экзамен, и потом ты проходишь на собеседование, и там, если умеешь языком трепетать, пройдешь. Үчүгэйдик хаҥарар, хаҥарар иҥэрэр, онно ханаҕын тириэрдэр, онно баҕалаах буолуон Онно туох колледжка оттон эмиэ курстар ааһаллар. Курстар, ол курстарга биир эмиэ онно кыдьыхатын сөп. Ыҥырабыт, ол курстарга эмиэ основы программирования Python эмиэ баар буолар. Үөрэтэбит. Сайын айыллааҕар арыйабыт. Эмиэ программирование Python. Ол как раз Яндекс эмиэ программирование Python бастакы сыл үөрэтэллэр. Икки сыл была промышленное программирование. Уже конкретная разработка приложений, разработка сайтов, компьютерных игр. Ой, наһаа наадалаах. Ити киһи төһө баҕарар биле кэпсэтэ олоруох курдук. Һэ, онугунан баранта бириэмэ биһине картак ыгым хоҕус, онон сырда кэлэн ылдьытаабытыгар махтанабын. Өссө даҕаны кэлээрин, үчүгэйдик сайаапкалар элбэх киирэ турдуннар. Сөп махтал. Билигин күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэбиттии таһсар даттан киһи эҕэрдэ тыл тутара наһаа үчүгэй буолааччы билигин салгыы Дая Барашкова таһарып көрүк. Саҥа көмүстээччилэр кыһыл көмүс күһүн кэлбитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Бу күһүн диэн атты этэргэ дылы хаамай хайын түмүгэ, ас үөрдэлэйэр кэмэ. Бу этэргэ дылы күһүн кэм курдук дьон бары баай дууһалаах буоллуннар, баай дуол олохтоох буоллуннар. Инде диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Барыларыгар билбит дьоҥҥо эҕэрдэ. Баһаардар бүппүттэринэн кыһыны этэҥҥэ турургутугар барыгытыгар ыалдьыман. Коронавирус этэҥҥэ эмиэ хайыра эбит буоллар барыта. Туох дьон буолар этэ. Пандемия тохтоотун ылсыан. Небээн Бытантайтан сылдьабын. Күһүн күһүҥҥү күн күлбүтүнэн эҕэрдэ бары миигин билэр дьоҥҥо барыларыгар эҕэрдэ бары миигин билэҕит. Бары Дьокуускай куоратта олохторугар, олохтоохторугар бу үчүгэй күнүнэн эҕэрдэ барыларга үчүгэй баҕарабын. Саҥа кэлбит күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин, аймахтарбын, табаарыстарбын, бииргэ үлэлиир дьоннорбун. Аһымал акция ханна үлэлиирий хас күн диэн ыйыппыттар. Бүгүн биир күн үлэлиэхтээх уонна Комсомольскай болуоссатыгар сарсыарда бу 10 чаастан киэһэ биэскэ диэри диэн бу ыалдьыппыт этэн ааспыта. Биһиэхэ илдьит кэллэ, хайан даҕаны ааҕан иһитиннэриэм. Таатта улууһун Уус Тааттатыгар олорор күн Күндү ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Елена Терентьевна Находкинаны күн сирин көрбүт кэрэ, бэлиэ кэминэн, айыы сирин көрбүт алгыстаах күнүнэн, 75 сааскын томточчу туолар үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Тус бэйэҕэр чугас дьоҥҥор алаһа дьиэҕэр үгүс үөрүү аар арчы тосхойо турдун. Эҕэрдэни кытта оҕолорун, кийииттэрин, Күтүөтүн, сиэннэриҥ, хос сиэнин Ангелина Якутскайтан, Нерюнгриттан, Новосибирскайтан, Уус Тааттаттан дьаҥ халыҥ аймах курдук сарсыардааҥы эҕэрдэтин эһиэхэ ыытар. Биһиги YouTube ханааллаахпыт, өскөтүн эһиги ханнык эрэ таһаарыыны көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, Утро НВК диэн көдөтөҥҥүт киирэн көрүөххүтүн сөп. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, былааннаабыккыт барыта олоххо киирэн истин диэн оттон баҕа санаабын этэбин. 894 219 22 62 нүөмэргэ куруук илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыыта олорорун. Эһини кытта бииргэ буоллум мин. Өссө диэри.